إياك نعبد وإياك نستعين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا. اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم افتح علينا فتحا. اللهم انفعنا. قال المصنف رحمه الله تعالى، آمين يا رب العالمين. وما حمل عليه. Itu tak? Ya. Dan barang yang ditanggung akan dia, عليه, di atasnyo, di atas barang tu. Artinya, وما لحق به. Dan barang yang berhubung ia barang tu, به, dengannyo, dengan jamak muannas salim. حمل lah. Maknonyo, mulhaq jamak muannas. Tu jamak muannas ketiko nasab, nasab kasrah, dan jugo mulhaq bagi, apo ni, bagi jamak muannas salim pun ketiko dio nasab pun nasab kasrah jugo. وما boh. وما حمل عليه، وما وفيما. Atas lah. ما tu atas pada jama'i. وأما الكسرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم فيما حمل عليه. أي حمل, حمل maknonyo ألحق به, ألحق dihubung dengannyo, dengan jamak muannas salim. Dengan ما tu lah. Gapo? Baye. مما daripado bare, كان yang adolah iyo bare sakni tu, على صورته di atas ruponyo, rupo jamak muannas salim. Mulhaq jamak muannas ni, rupo dio tu, bentuk ke dio tu lah. Supo ngan jamak muannas salim, tapi buke jamak muannas salim. Rupo tu ado alif ngan ta. بألف apo? بألف وتاء مزيدة, ado alif. Rupo dio tu. Supo dulu tu lah. أولى tu. Rupo tu supo ngan jamak muannas salim. Tapi iyo tu buke. Buke jamak muannas salim. Lagu tu lah panggil ما حمل عليه. Itu ayat dulu lah, apo ni? Duo perkaro hok ما حمل عليه tu. Mulo-mulo tu, apo ni? لا مفرد له. Keno pado, apo ni, hok tak ado mufrad, mufrad bagi ni. Kalu jamak muannas salim ado mufrad. مسلمات, mufrad yo مسلمة, yo ado mufrad. Setengoh ni rupo dio jamak salim, tapi mufrad tak ado. Itulah panggil ما حمل عليه. Artinyo, mulhaq jamak muannas salim. Sebab أولى tu dulu. أولى tu misal hok dhammah dulu tu. Atau selaginyo, bare yang kito letok namo. Kito letok namo tu, namo dio tu rupo muannas salim. Dio مسلمات. Misalnyo. Namo yo مسلمات. Jamak salim, tapi kito ambik kitok namo sore. Ha, mako tu pun panggil ma humila alaihi. Ha, tu dah. Ya tu. Mimma kana ala suratihi wa laisa bi jam'in, tapi yo tu buke jamak muannas salim, tapi rupo dio supo jamak muannas salim. Atau panggil ma humila alaihi. Wa laisa bi jam'in. Dan buke yo ma tu bi jam'in. Jamak muannas salim tu. Ba tu, ba ziyadah, ba bi jam'in tu. Ingat, ba yang ado di khabar laisa, ba ziyadah. Apo adalah jamak ziyadah. Tiap-tiap ba yang jatuh pado khabar laisa tu, panggil ba tu ba ziyadah. Asalnyo wa laisa jam'an. Dan buke iyo ma itu jam'an. Ai jam'a muannas salim, ke jamak salim. Habis dah. Mako balik ulamo yo wak satu kaedah, satu dobit, wa dabitu, dobit. Satu, kito ni pun dobit kito, dobit, dobit. Dobit ni lah. Oh, banyok dobit yang mengaji lah, dobit. Ado dobit, dobit. Balik ulamo sakni tu, yo wak satu dobit, satu kaedah lah. Satu kaedah. Hok buleh wak jamak muannas salim tu, isim, hok kito nok wak jamak muannas salim, isim tu isim besar mano? Ulamo wak dobit. Buke kato semuo isim buleh wak jamak, apo ni, buleh tambah alif ngato jadi jamak salim habih. Buke. Tu. Nok wak mano jadi jamak muannas salim? Apo alif ngato? Buke buleh wak belako. Yo ado dobit dio. Ado. Ado dobit. Tando dio, sakat dio dobit. Buke kato semuo isim nok wak jamak muannas salim tu, ayo, buh alif ngato, jadi jamak salim. Buke semuo isim lagu tu. Yo ado dobit dio, isim ni buleh wak jamak muannas salim. Isim biaso ni tok buleh wak. Masjidun, wak jamak muannas salim mano? Oh, masjidatun. Tok buleh wak masjid tu jamak muannas salim. Yo ado dobit dio. Baitun, wak jamak muannas salim. Baitat. Baitat. Dak, yo ado dobit dio. Wa dabitu ma yu'rafu bihi jam'u qiyasi min ghairihi. Dan bermula dobit. Sakat ke. Bagi bare yang yu'rafu, yang dikenal dengan bare tu akan jamak. Akan jamak, akan jamak muannas salim. Kito nok kenal dobit, nok royak dobit. Kito nok kenal kato hok ni buleh wak jamak muannas salim. Hok ni tok buleh wak. Ha, tu. Hok dio royak dobit ni jamak muannas salim hok qiyasiyu, yang bahaso qiyasi. Ha, yang bahaso qiyasi. Buke hok bahaso sama'i. Qiyasi yo sama'i. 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 Hok tu hok keno dengar ore Arab kecek. Hok sima'i. Hok sima'i. Hok qiyasi ni hok kaedah. Sepoy kato ni. Af'ala. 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 Yuf'ilu. If'ala. If'al ni masdar. Masdar apo panggil? Masdar qiyasi. Daraba. Yadribu. Darban. Ni masdar. Ni masdar sama'i. Masdar sama'i ni, sama'i. Ni sulasi mujarrad. Ni sulasi mazid. Masdar bagi fi'il sulasi mujarrad ni, masdar dio ni, kito nok qiyas tok leh. Dio keno sama', dio keno denge ore Arab. Habih doh supo masdar fi'il sulasi mujarrad. Jalasa, yajlisu. Jalasa tok leh. Jalasa, jalasa. Kalau ni balik formula, dia sama ini. Yajlisu. Masdar ke jalsan. Nok qiyas tok ni, kalau ni darban jalsan. Tok leh. Keno denge ore Arab, Arab masdar jalasa ni Arab kecek mano? Telah duduk, kalau duduk bahaso Arab tu kan. Ore Arab kecek duduk, duduk. Yang keceknyo julusan. Ni. Supo? Awak kato, nok tahunyo, keno balik kamus ore Arab. Kalau duk rumoh kito. Wak jalsa habih elok. Nasara yansuru, nasran apo? Ore Arab kecek tetap. Dah. Julusan. Hok ni panggil masdar sama'i. Sama'i ni, nok tahu masdar yang keno denge kito dengar. Dengar ore Arab kecek. Adopun fi'il sulasi mazid, hok ni qiyasi. Masdar supo lah ko. Af'ala yuf'ilu if'alan lah. Kalau ajlasa pulo, ajlasa. Yujlisu. Masdar ijlasan. Supo. If'al ijlasan. Adraba pulo. Yudribu idraban. Supo. Paling baik qiyasi. Ayo dah. Dah. Misalnyo, sama'i nge qiyasi. Nah, dio ukur, ukur. Kalu tiap-tiap fi'il ado af'ala, mustahil keno if'al. Tu, dio ukur qiyas. Kalu fi'il adraba, mustahil keno idraban. Qiyas tok leh if'al. Ado. Aftaha, mustahil keno iftahan sebab qiyas tok leh, qiyas tok leh. Ukur apo? Adopun sulasi mujarrad tok leh ukur. Hok ni dio keno sama', keno dengar kan. Hok sama' ni kito keno, apo ni, keno balik kamus. Nok jawab kali tu. Kato, apo masdar bagi fataha? Nok gi ukur nge hok lain tok leh, keno balik kamus. Aftaha yaftahu. Masdar fathan, fathu. Leh kamus. Oh ya dah. Ya. Khalafa. Fa'ala yufa'il mufa'ala. Masdar mufa'ala. Tigo masdar yo. Mufa'ala, mufa'alatan. Apo ni? Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alatan. Ha, tu. Ha, tu yo keno qiyas dak tu. Kalu khalafa pun mukhalafah. Qabala pun muqabalah. Hadara pun muhadarah. Ha, qiyas dak tu, qiyas dak mufa'al. Ha, tu panggil masdar qiyasi. Ha, apo? Ha, masdar qiyasi tu. Tu dio yo. Hanyo nok dhabit. Setakat setaro mano koh buleh kito wak jamak muannas salim, bare tok nok wak tu. Tapi hok nok wak jamak ni hok qiyasi lah. Yo ado jugok, apo ni, jamak muannas hok sama'i. Ore Arab kecek lagu tu, yo keno yo ore Arab. Kaedoh turut belake yo. Ore kato dok keno ore Arab kecek. Sebab luruh yo. Supayo lepah doh mano. Hok buke hok qiyasi tu. Supo hok ni lah, hok takassara baru ni tu lah. Sajdatun, sajdatun. Tu. Kalu kito nok wak hok qiyasi, yo keno tok leh uboh, tok leh pecoh, keno supo. Sajdatun jadi sajdatun, tok sajadatun. Ukhtun ni, ukhtun. Ukhtun sore saudaro perempue. Kalu rama, ore Arab kato kan. Kito nok qiyas nok tanyo, ukhtatun tok leh. Ore kato ukhtun, kalu jamaknyo akhawatun. Keno pakai tu. Akhawatun panggil jamak muannas hok sama'i. Kalu nok royak ni hok qiyasi. Min ghairihi, min ghairi qiyasi. Pado jamak muannas hok sama'i tu. Banyok anu. Kito suruh royak tu baru ni kali lah. Ingat balik lah. Min ghairi. Nok tahu hok ni hok qiyasi, hok ni hok buke qiyasi. Ni pado hok sama buat tu. Annalladhi, ialah annalladhi yajma'u bil alif wat ta'i qiyasan khamsatu anwa'. Limo bahagie. Limo nau' ning yo hok buleh wak jamak muannas salim. Qiyasan, sebagai qiyas. Buleh limo, khamsatu anwa', limo nau'. Limo nau' ni buleh wak lah jamak muannas salim. Ising, kecuali ising limo caro ni. Ising limo bahagie ni, yo. Yo, apo dah? Ising hok limo bahagie ni, yo. Hok buleh wak jamak muannas salim. Lain pado ni tok leh wak. Tok leh wak. Keno wak pun keno wak jamak lain, jamak taksir. Mano limo? Ahaduha, satu. Ma fihi. Ma ising. Bare. Fihi yang ado padonyo, pado bare tu, pado ising tu. Ado gapo di ising tu? Ado ta'u ta'nisi, ado ta ta'nis. Ta ta'nis, ta marbutah panggil. Pakai masbutah. Ta bulak. Ta ta'ni ta bulak, ta ta'ni hok marbutah. Hok bulak, hok bulak. Kalu ta hok buko tu panggil masbut. Masbutah. Atau baitun, ta masbut. Maktabatun, ta bulak tu panggil ta marbutah. Itu dio lah. Isim yang ado pado isim sa'ni ta marbutah. Buleh wak habih. Mutlaqan. Itlaq semato-mato tok kaid. Buke katonyo ado ta ta'ni, tapi syarat tu yo keno muzakkar, dak, dak, tok kaid. Isim mano ado ta bulak, buleh wak jamak muannas salim. Itlaq. Tok kaid semato-mato mutlak. Tok kaid lah. Buke katonyo isim ado ta ta'ni marbutah, tapi nok isim tu isim ale. Dak, dak kiro isim ale ke, isim jenis ke, sifat ke. Dak kiro. Ado yang itlaq, itlaq. Walaupun lagu mano pun yo ta'ni lagi, yo. Tu. Kalu kito mutlak tu pehe doh, katonyo buleh wak belako. Tapi unsurnyo ta'ni lagi. Sawa'un akana alaman li muannasin, samo, samo. Adolah io ma sa'ni. Ado ta marbutah sa'ni tu alaman, namo, isim yang menunjuk atah namo, namo dio, li muannasin, namo bagi muannas. Tiap-tiap namo yang ado ta marbutah, tu, namo tu bagi muannas, bagi ore perempue, buleh kito wak jamak, apo ni, muannas salim. Fatimah ka Fatimah, ka Fatimah. Ka Fatimah, Fatimah. Aminah, atau ni apo tu? Ruqiyah, Ruqiyah. Juwairiyah. Ramlah, Jamilah. Latifah. Itulah tu yo. Tu dio buat. Sebab apo? Sebab yo satunyo, yo sayo ado ta ta'ni. Ado ta marbutah. Am atau li muzakkarin. Alaman li muzakkarin, namo bagi muzakkar. Buleh wak jugo. Namo muzakkar, tapi namo tu ado ta marbutah lah. Ore panggil muannas lafzi. Lafaz yo muannas sebab ado ta ta'nis sakit, apo, ado ta marbutah, tue, tue atah. Itu. Lafaz yo. Muawiyah. Jate. Muawiyah jate. Makno dio tu jate. Lafaz muannas. Kato Talhah, sahabat Nabi. Talhah bin apo? Elit. Sahabat Nabi 10 ore tu. 10 ore hok jamin syurgo tu. Talhah bin Ubaidillah. Ado serak 10 ore ni ingat. Ado serak ni. Safinah Najah. Talhah, Muawiyah, Hamzah, Sayyidina Hamzah bin. Makno yo tu muzakkar, duo jate dio panggil. Tapi namo dio tu, sebute dio tu yo jadi muannas. Panggil muannas lafzi. Yo. Ka Talhah, Muawiyah, Hamzah. Gapo lagi namo jate? Ado tu. Hurairah, Abu Hurairah tak? Hurairah. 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 Am isma jinsin. Ha, ni hok lain pulok ni. Buke ataf daripado li muannas ni dok. Jadinyo sawa'un akana isma jinsin. Ataf gitu lah, ataf pado alam. Isma tu ataf pado alam. Ha, kecek ore ma di sini, ma sini tigo. Ahaduha tu. Ma fihi wahdat anna. Ma tigo. Satunyo alam, apo istilah alam? Alam ni kiro jate tino lah, pecok ni. Muannas atau yang muzakkar. Sebaginyo isim jenis. Ado sebaginyo sifat. Sawa'un kana alaman am isma jinsin am sifatan. Isim jenih lawe isim alam. Lawe yo tu. Isim jenih nge isim alam. Rajulun isim jenih, jenih laki-laki. Zaidun isim alam, ke isim jenih. Apo? Kitabun isim jenih, kitab. Kitab nahu isim alam. Imra'atun, perempue, isim jenih. Fatimah isim alam, isim jenih. Hei, apo tu? Tu dio lah. Isim alam ni. Tak ada dia, mano. Walladhi la yakhtassu biwahidin duna akhara min afrad jinsihi. Isim alam huwa walladhi atau ismul ladhi la yakhtassu, tidak tertentu ia isim itu, biwahidin, dengan mano-mano satu. Huwa ismul ladhi la yakhtassu biwahidin. Sejenih. Jenih laki-laki. Isim yang tidak tertentu yang isim. Biwahidin, dengan sore pun, dengan satu pun, duna akhara, lain pada hok lain. Tidak hok lain. Seperti rajulun. Dak tentu piyo-piyo. Ado. Maknonyo, rajulun makno kullu rajulin. Tiap-tiap laki-laki. Masuk habih tu piyo? Muhammad ke masuk pada rajul. Muhammad, Yusuf, Ismail, Yakub, Ilyas, Ilyasa. Semua tu masuk pada rajul. Semua lelaki. Isim yang tak tentu. Tak tentu mano-mano. Rajulun apo dia? Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, rajulun tak tentu piyo. Rajulun keno pado Adam? Dak, dak, dak. Rajulun keno pado Ismail? Dak, dak, dak. Dak tentu mano-mano pado ore lain. Seperti Adam, ni panggil isim alam. Seperti Adam masuk dak? Ha? Tentu sore laki namo Adam. Masuk dak Nuh? Dak masuk, tentu. Hok tentu ni panggil isim alam, hok tak tentu tu panggil isim jenis. Kitab nahu, tentu kitab nahu, dak masuk lah kitab balaghah, kitab tarikh, kitab hadis, kitab tafsir. Kalau kitabun, dak tentu mano-mano kitab. Dak tentu mano. Ado. Insan, manusio. Ado tu dio, semuo manusio. Semuo manusio. Tu dio. Isim nakirah tentu, tapi dak tahu dio. Beza sikit. Isim jenis, lawe dio, lawe isim alam. Isim nakirah, yo lawe isim makrifah. Okey, ni dulu. Kelimoh yang telok di atah tiap-tiap faruk. Isim yang telok di atah nak-nak ore. Yajibu ala mukallafin. Wajib di atah mukallaf. Maknonyo tiap-tiap ore mukallaf. Sejenis. Sebab kullu dah. Boleh. Rajulun, kullu rajulin. Tiap-tiap lelaki. Tak tentu piyo-piyo masuk. Kitabun, kullu kitabin. Tiap-tiap kitab. Masuk habih kitab gapo-gapo masuk. Mar'atun, kullu mar'atin. Tiap-tiap perempuan masuk habih, tak tentu piyo-piyo. Besar aluh, tuo mudo, kayo susah, masuk habih. Jenis. La rajula, tidak ada jenis lelaki. Semua masuk habih. La ilaha, tak ada jenis Tuhan. Masuk habih Tuhan. Tak ada nafi kan. Gitu. Panggil isim jenis. Lawe isim alam, illallah. Melainkan Allah. Allah isim alam, tentu Allah Ta'ala, ma'bud bihaqqin. Hak lain tak masuk. Isim alam, isim jenis. Mano misal yo? كتمرة. Ha, تمرة. Ha, samo تمرة ni. Ha, samo. تمرة. Ha, isim jenih. تمرة ni ado ta tak ni. تمرة, ta bulat. Ta bulat. Ta bulat, yo ado ta ta'nis, buleh wak jamak muannas salim. Walaupun yo tu buke isim alam sekalipun, yo isim jenih, buleh wak. Sabit yo mutlaqan. تمرة mufrad, jamak yo تمر. Ado ta ta'nis jadi mufrad. Apo, jadi jamak? Isim jenih pun, kalu yo ado ta ta'nis, ta marbutah pun buleh jugo nok wak, apo ni, jamak muannas salim. Itu dio. كتمرة، كتمرة، كتمرة. Pertamo, تمرة, pertamo, itu pertamo, تمرة, تمرة. تمرة، تمرات، تمرات، طلحات، فاطمات، تمرات، jamak muannas salim. Buleh wak. Sebab gapo yo buleh wak? Sebab yo ado ta ta'nis, ta marbutah. أو صفة, atau sifat. Namo bagi sifat. Tapi sifat tu yo ado ta ta'nis. Mako sifat tu buleh wak jamak muannas salim buleh wak. Kalu tak ado, جميل. جميل, tak ado tu lah, buleh wak. عالم, زيد عالم, Zaid yang alim. Ha, nok wak tak buleh wak, sebab عالم tak ado tu. Ini ado. Sifat yang ado ta ta'nis, ta marbutah, buleh kito nok wak sifat tu jadi jamak muannas salim. Ha, mano misal yo ni? Misal yo sepertinyo كنساب. نسابة. Ha, nasab, nasab lah. نسابة. Ha, yang alim, ha, yang tahu nasab, nasab. Ore hok tahu, ore hok tahu titih barih. Ore hok tahu pok dio, gapo tok dio, tok che dio, gapo dio tahu. Ore panggil ore tino yang alim, ore tino yang alim keturunan. Ore tino yang tahu. Nasabah maknonyo عالمة الأنساب. Yalah. Nasabah. Gapo nasabah ni? Alim. Ore yang tahu. Ansab. Keturunan, keturunan. Keturunan. Oh, titih barih dio, asal mari mano. Ore panggil ore yang reti, ore yang tahu titih barih, ore panggil nasabah. مرأة نسابة. هذه مرأة نسابة. Ini perempue yang tahu titih barih. Nok wak jamak ni mano ni? Ni rama-rama ni. Ore tino hok reti, hok kena pako. Bako, depe kampung itu. Misalnya. Cuba lagi dia. Ha, kalau sore, hadha lah. Ha, hadha, hadhihi. Ha, tidak lah. Hadhihi imra'atun nassar. Ha, sore ni sore perempuan hok tahu dia tu baru. Berjamak, haula'i. Ha, imra'ah ni. Ha, boleh buat jamak. Eh? Apa dia imra'ah ni? Hok ni bahaso jamak hok kiasi ni. Apa hok sama'i? Tak temu ya Allah. Ha, tak temu ke tak ada. Ha, jamak nisa. Ha, sama'i lah tu. Nisa eh. Ha, nisa jamak tu. Suratun Nisa, nisa. Ha, haula'i nisa'u, ha, nisa. Ha, nassabat. Ya dah. Ya dah. Imra'ah ni, jamak dia tu, jamak hok sama'i ke kiasi tu. Walaupun dia ada ta marbutah, ta bulat sekalipun. Tapi orang Arab jamak dia tu buat dengan nisa. Supo ummah, ummatu, ya, ummatu. Ummah. Ana ummatu Muhammad. Ha, saya ni umat Nabi Muhammad. Jamak dia tu, mira ni beli. Eh? Nak kira hok lain tu. Allah sama'i. Apa? Ummatu, ummatun, ada leh. Ha, balik kau. Ha, jamak dia umamun. Alif mim ni, umamun. Ha, tu panggil hok sama'i. Ya ada juga lah hok istisna tu eh. Ha, ya kaedah ya ada istisna. Bukan ta bulat oleh buat lah, hok lain dobek ni. Tapi hok saling tu, po imra'atun tu, ummatun tu, ada jamak lain, ada tak tu lah. Hok tu istisna dobek. Kaedah lagu tu, kaedah. Ha, ya, istisna dobek eh. Sebab tu kaedah, tiap-tiap darah najis. Ha, kaedah lagu tu. Tapi ada juga istisna. Darah tapi tak, darah tapi orang maaf. Najis tapi orang maaf. Darah sikit gitu kan. Ha, darah sikit. Ha, tak sampai duit sekuk lah, titik sikit darah. Ha, kena tangan boleh mayar dak. Ha, tu orang maaf. Kalau najis, ha, najis, orang maaf. Ha, istisna dobek eh. Ada eh? Sorry, sorry. As-sani. Alamun li muannasin mutlaqan. Dua kali pula. Namo, alamu. Namo bagi perempuan. Namo bagi si perempuan. Buleh wak jamak muannas salim mutlaqan. Dak kira sawa'un akana fihi ta'u am la. Supo ado ta ta'nis, ado tak ado ta ta'nis, kalau namo perempuan buleh wak jugo jamak muannas salim. Ha, nak semerak tadi tu, satu. Supo lah. Kesatu dengan keduo tadi. Tak supo eh. Kesatu ado ta ta'nis. Tino jate sipak boleh wak habih. Yang keduo, Namo ore tino, dok kiro ado tolak ni ado tak ado. Ha, itu kan dio lah. Ha, itu dio. Alamun, ale. Namu, li muannasin ay wudi'a, dihata ke dio namo ni li muannas bagi perempuan. Mutlaqan, sebagai itlaq, semato-mato, tok kaid. Lagu mano? Ta'mim. Sawa'un akana fihi, samo ado lah iyo, iyo ale saat itu, fihi, padonyo, pado ale saat itu, ta'u. Ado ta. Fi tu khabar kana tu. Samo ado padonyo, pado isim ale saat itu, ta'u, ado ta marbutah, ta ta'nis. Mano? Ka Fatimata, seperti Fatimah. Fatimah. Sebab dio tu Fatimah tu panggil ale bagi muannas, namo bagi ore tino. Buleh wak jamak muannas. Jamak muannas salim. Am la, atau tidok. Tidok gapo itu? Tak ado ta. Am la. Atau tidok. Tidok apo? Tak ado padonyo ta'u, tak ado ta dak. Ha, cubo takwil kali ni. An taswiyah tu panggil harah masdariyah. Harah tu takwil. Sawa'un tu panggil khabar muqaddim. Mako jumlah takwil ni jadi mubtada muakhar. Cubo takwil kali balik. Ambik kana, ambik masdar kana. Kana jadi qaum. Qaum. Kaunu. Kaunul alami fihi ta'un au adamuhu sawa. Bermulo keadae ale itu, bermulo keadae isim ale itu yang ado padonyo ta, au adami, au tak ado, tak ado ta, au adamiha, tak ado. Au tak ado ta, sawa'un, ialah samo. Serupo. Mano misal? Ka Zainab, seperti Zainab. Ha, Zainab namo bagi muannas. Walaupun tak ado ta ta'nis pun buleh wak. Zainabu, Zainabat. Li akilin. Li akilin. Sawa'un akana, samo adolah iyo, iyo ale saat itu, li akilin, wudi'a li akil, dihata bagi bendo yang berakal, manusio, am li ghairihi, li ghairi akil, ataunyo hata tu bagi yang lain pado berakal. Pisai dok lari, mano pisai yo? Fatimah apolah? Aqilah, manusio. Zainab, Ale ko. Yang Aqil ataunyo Ale tu, yang namo binate, ado akal. Baqarun, baqarat. Namo apo ni? Baqarah lembu, ado akal baqarah. Elok. Namrah. Namrah apo namrah? Lima. Semua namlah. Namlah. Satu namlah, namlah. Namlah. Tu dio. Tu hok ado tu tak. Tu hok berakal, hok berakal. Jadi, bagi misal je lah. Ado misal apo? Ado. Namo binate. Tapi binate hok tino. Buleh kito nok wak jamak muannas salim. Buke katonyo deh. Kato untuk hok berakal sajo dok. Namo bagi tepak dulu kok deh. Namo bagi tepak. Namo bagi tepak. Tapi tepak tu namo bagi tepak hok perempue. Binate hok perempue. Baqarah, kan? Baqarah. Baqarah. Lembu tino. Baqarah. Baqarat. Bila? Ya. Belum, eh? Ini dulu, eh? Habih, tanyo, was-salisu sifatul muzakkari alladzi la ya'qilu. Wallah. Sambung apo, eh? Eh? Ha. Ha. Yo nok wak itulah, yo kana tu, isim dio tu. Keadae gapo? Ha, keadae gapo? Keadae isim ale. Kito tanyo, kaunu fihi, keadae padonyo. Ha, mako fi tempak lalu dio tu. Keadae padonyo. Keadae isim ale itu. Ha, gitu, eh. Pasti makno dio. Ha, lawenyo kana kaunu doh, paling sudoh tu doh. Bermulo keadae isim ale itu. Fihi, yang ado padonyo, pado isim ale tadi tu. Ta'un, ado ta. Au adamiha, atau tak adonyo ado ta. Sawa'un, ialah samo sajo. Apo bae. Ni dio grup panggil. Klik ni, eh. Jadi klik bila, eh? Tu ado. Ado lagi tak?